Ok, nyob zoo hnub no kuv yuav qhia peb mus khwv nyiaj txog rau ib lub ứng dụng lossis yog ib lub trang web uas yuav khoom cua tab sis mas tau nyiaj tiag no na. Ces nws yog lub zoo li lub no. Ces kuv li kuv twb muaj no ces kuv mus đăng nhập xwb. Yog tias nej tsis tau muaj no ces nej mus đăng ký rau. Ok, nej mus đăng ký ces nws yeej yooj yim xwb. Ces nej mus nias rau kab saum no ces nias nej tus npawb xov tooj na, nej npom lub số không mus. Ces hauv qab no ces nej sau mật khẩu thiab hauv qab no ntxiv no ces nej sau nej tus mật khẩu zoo ib yam tus saum no na. Hauv no ces yog xác nhận mật khẩu. Ces hauv qab no ces nej sau mã giới thiệu rau, ho yog tias nej nkag hauv kuv tus link mus lawm no ces nws yuav muaj tus mã giới thiệu lawm ces nej yuav tsis tas yuav tus mã giới thiệu. Ces nej đăng ký thành công no ces nej mus đăng nhập ces mus tod lawm xwb. Ces zaum no kuv twb muaj tài khoản ces kuv mus đăng nhập xwb. Ok, thaum yus đăng nhập txog hauv ces nws yuav zoo no na, ces nej mus rau ntawm kuv lub mã giới thiệu ntawd mus no ces nej yuav nhận tau 60 txheeb, ces 60 txheeb ntawd nej siv coj los mus yuav khoom cuav hauv lub ứng dụng no na. Ces nws yog nyob rau ntawm qhov zoo nkaus lub ntim no nws yog 60.000 hov no. Ces nej siv 60.000 no coj los mus yuav khoom na, qhov no nej tau hưởng hoa hồng li uas 60%, 6% xwb yom, tsis yog 60 thov txim na, mus rau 30% li ntawd. Ces peb nias kiag rau qhov no, qhov số 60. Ces ib hnub no ces nws muaj 18 đơn hàng no rau yus ua na yom. 18 đơn hàng no rau yus yuav. Yus yuav no tab sis yuav dawb xwb yom, yus yuav yus lam das kom tag kev cai ntawd yus tau nyiaj xwb na. Ces yuav mus nias rau kab no na. No ces nej nias rau qhov tias mua ntawm no. Ok, no ces nej nias rau qhov đóng no yom. Ces yuav tau ib đơn na. Nej sau tawm số ib no ces kuv rov qab yuav ib đơn ntxiv. Ces nias rau qhov mua no. Nias rau qhov tias đóng no. Ces nws yeej yooj yim li no xwb. Ces ib đơn hov ces yus tau 300 yom, 360 đồng xwb, nws tsis tau ntau na. Ces tab sis mas nws yog ib qho khwv nyiaj dawb xwb. Ces yus tsis raug poob ib pob nyiaj, ho tus mus nqis peev txawm tias tsis tau ib pob nyiaj los rau yus siv los, txawm tias nyiaj los rau yus siv hauv xov tooj xwb ces nws yeej yuav tau. Ces thaum nej no tag no ces yog tias nej yuav muab nyiaj no ces nej thim los rau tom no yom. Ces nej cov xu nyiaj ces yog nyob rau qhov no na. Ces kuv twb tau 106 txheeb no yom, 800 đồng. Ces nej yuav muab nyiaj no ces nej nias rau qhov tua no, tua tom kawg no. Ces nej nias rau qhov kws hais tias rút lui no yom, lui, ces nej nias kiag rau qhov no. Ces nej tsom nej li xus nyiaj saum no yom, thiab tài khoản ngân hàng uas nej yuav muab nyiaj. Ces nej tsom lub npe yom, yus lub npe hauv daim tài khoản ngân hàng uas yus daim thẻ xwb nws sau cas. Hauv qab no ces tus số tài khoản na, hauv no ces tsom yus lub npe ngân hàng xwb, yus yog ngân hàng dab tsi. Ces thaum nej cov nyiaj no ces yuav nto li 100 mus rau 150, nej thiaj yuav rút tau yom. Ces nws yog ib qho uas yooj yooj yim li ntawd xwb. Ces lam muab qhia no rau peb sawv daws saib leej twg puas nyiam ua. Yog nyiam no ces ho nias rau tus đường link hauv qab hauv phần mô tả hauv video no. Ces yog tias leej twg tuaj txog pom no ces ho pab đăng ký thiab npam lub tsua rau tau yom. Ces kuv pom tej qhov khwv nyiaj zoo no ces kuv muaj siab muab coj los qhia rau peb thiab pab tsa ib teg ntiv tes pub rau kuv thiab na.